Rwngnai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Welcome, chini joto je takhuk rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Sinimung khai Binoy Debbarma, ang khai Photikchorani ekta BJP ni Jubo Morcha ni karjokari kam khlainai. Hwnkhe ani card bo tongbaio, age BJP ni samung khlaijak. Haiphano ang chini tabuk to social media ni chol, mobile rogo nugo ba jahate je bohut chini Tiprasa no satogwi tongo, aboni bagwi ang naikha. Haiphano BJP khaiya ani kunu phaida kwrwi. Phaida kwrwi mane ekdom nok bo borok to age je CPM ni hai kwlai borok kam khlaio. Ba bachiri o je birodhi party khlainai no, khlaino khai ba jatini samung tangno khai borok dabi dakha riya chini Photikchora elaka o ponchai o. Ja bok bai baksa khlaina khai bokno khai rio. Obo hai khlai bok samung tango. O thani ang raja no hamjagoi, Maharaja no hamjagoi, je Maharaja samung tangma nugwi ang oro tini joining program o seleng marikha. Nini logi khorok bwswk phaikha nini logi? Uko je ani logi tabuk je samani chwng abo ani dara je samani chini sir MD samani. Bwskang salo bo bahai uansuk tai logi? Bwskang salo le jodi raja si kaham khlai samung tang tongo hwnkhe chwngbo bo bai tong thanai ta. BJP khlai tongnai rok, lam bujiya rok. BJP khlai tongnai rok jahate borok bo jahate raja si samung tamo nugo hwnkhe kaham khe hwnkhe borok phai tong ta. Chwng bai baksa joining phai tong. Jahate hamya lama o thanglai le sabo thanai ba hamya lama. Kaham lama se ma thanai bile. Aswkno kok ani kok. Belai hambai norok koktwma thumnai rokno. Chwng tini chini borom gwnang CM sir ni yagromwi chini bubagrani thansa yapri sena hinwi dophani bagwi hani bagwi samung khlaina hinwi chwng tini o jagao chini Unakoti district bai khopjak chini Photikchora ADC village o chini Rajesh Debbarma, borom gwnang Rajesh Debbarma tei Binoy Debbarma ni netritwe chwng tini o chini o jagao 33 family ni 78 voters chwng tini oro joining khlaikha bubagrani saklomo, tai bwskango borok bubagrani chwngsasa o mosalno romwi chwng Tiprasani bagwi samung khlainai hinwi borok tini chini borom gwnang sir, TTAADC ni honorable CM sir ni yagromwino chwng borokno bo lamsogwi nahalaikha. Hambai. Three family 78 BJP ni phaio. Belai khe hambai. Tini chwng Photikchora o sok phaijak, Damsora Kochusora amchai ni chini borom gwnang MDC Dhirendra Debbarma ni saktharmung bai kaisa joining program. O joining program o chwng khnakha 33 family tei 78 voter Rajesh Debbarma ni netritwe BJP Jubo Morcha ni leader bo tini phaiwi o jaga o tei boni loge Binoy Debbarma boni netritwe phailaikha. Hinkhe borokno belai belai khe hambai chini party ni torof theke tei bo byaktigoto ni wngwi bono belai belai khe hambai. Chini bubagra ni netritwe Tiprasa ni future ni hamkhrai samung tangnani bagwi, choba khainani bagwi borok tini BJP yakarwi phaimani bagwi borokno belai belai khe hambai yapharo. Tani khe chwng jotono sai mano, chini odhikar, chini hani land rights wngthwng, Tiprasa Accord wngthwng, chini economically develop wngnani hinkhe chini bubagra netritwe chwng chini odhikar no chwng daiti daiti manani nango, Tiprasa Accord daiti daiti manani nango. Omono hasteni joto lukurok, BJP wngthwng, CPM wngthwng, Congress wngthwng, jotono chini Tiprasa lukurok sai mankha. Hani bagwino borok tini phaikha. Tani khe chwng nugo BJP ni kuno leader, CPM ni kuno Tiprasa leader, Congress ni kuno Tiprasa leader tabuk swk jora kami kami amchai amchai o phaiwi Tiprasa ni rights ni bagwi kok samani khwnaya, kok sawi khwnaroya, ar choba khainani kok saya. Omo hasteni joto lukurok tini Binoy Debbarma, Rajesh Debbarma hai chwng jubok rok, especially borok hai uansukni kwrwng rok jotono buchikha. Phainai salo teibo kubuni party rokni yakarwi chini Tipra Motha o phainai hinwi kha khlaio. Hani bagwi teibo belai belai khe hambai, jara tabuk phano BJP hwnwi tongnai rokno bo kobogo, CPM hwnwi tongnai rokno bo kobogo. Congress hinwi tongnairokno bo kobogo phaidi chwng thansa khlaiwi Bubagrani netrite chini bobisot chini rajyono chwng sena lainai. Tani hinkhe phatar hani phainairok se tini hani malik swbabo, hani nokphang swbabo, omo hairok swrwi khok tongmani jorao chwng bahai khe siring siring tongmanai je Maharani Kanchan Prabha Devi hani malik, bo si Bharat Borsho bai merger agreement khaiwi Tripura no India bai merge khaiwi dairwi rwo. Othocho tabok chini kwtal kwtal projomorokno hinkhe Agartala malik ke hwnwi borok si sawi tongo. Hinkhe o jorao chwng jotono buchithai hani malik chwng chini Bubagra chini Tiprasa. O jinisno buchiwino tini kwbangma hasteni jubokrok chini Tipra Mothani banao Bubagra bai baksa choba khainani bagwi phai tongbai hani bagwi belai belai khe hambai.